Hi hi T-shirt la ran sawn in tih. Saisel Vanglai Club jersey thar ding deua hisap a ni aw. Hi a hma pel hai khawm hai lo hmu in ta. Suklangna lang nei ka ti kei. Saisel Vanglai Club 7 Annual Sports 2026. This certificate is proudly presented to Mr. Roenglin Khawzawl. Chief guest dinga fiel i ni ang taka i chanvo i mi hung hmangpui leiin Saisel Vanglai Club chun kan lawm hle a. Chuleiin kan lawmthu hrilnain hi thuziek mawi hi kan inhlan che. Vanlalsung President, Tlangthangmawi Secretary, date ni 2, thla 1, 2026. Tun hi mi present inhlan pek ding ei chairman, ei club chairman, president, ei zuk khawm raw se. Nunghak upa le tlangval upa. Two, one. Tlan ngei ngei ding, tlan ngei ngei ding. Tlan ngei ngei ding. Tlan tlunga kir nawk ngei ngei ding a nih. Nawk ding, tlan kir nawk ding a nih. Man ngei ding, man ta la. Man tang la. Nunghak upa le val upa. Man. Green le kha. Pu Lalsum, Valsienram. Suma, Zodinpa, Vanrongva, Tuka, in team a bik, group khat a ding. A group khat in phawt ro le. A group khat in ro. Pu Lalsum, Valsienram. Sumneithang. Pu Laltuklien, Thang a. Nunghak hai bit te. Nunghak hai bit pap. Nangni, nangni a suk khuar ding, sir a kon si kan la, a tuak a.